Фӕрнджын ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Изӕрӕн та йӕ рад ӕрхӕццӕ ӕмӕ йӕ нӕ бӕрны кӕнӕм. Цыбырӕй фӕнысан кӕндзыстӕм, абон нӕ ныхасы сӕр цы уыдзӕн, уый. Нӕ фыццаг хайы зӕгъдзыстӕм паддзахадон программӕ «Хъӕуккаг дохтыры» тыххӕй. Ацы аз дарддӕр кусдзӕн нӕ республикӕйы. Бадзырд чи бафысса, уымӕн та зӕрдӕ вӕрынц иуӕй-иу хорзӕхтӕй. Афтӕ ма дзурдзыстӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутыл. Райсом, дыууын ӕртыккӕгӕм августы, Курскы цур цы егъау тугкалӕн тох ӕрцыд, уый амыддӕгты мысӕн бон у. Йӕ хатдзӕгтӕ уыдысты бӕрзӕйсӕттӕн фашисттӕн. Программӕ ӕртыккаг хай та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Ирон Нарты кадджытӕ Польшӕйы мыхуыры кӕй рацыдысты, уый тыххӕй хабӕрттӕм. Студимӕ нӕм ӕрбацӕудзӕн, хъуыддаг бӕлвырддӕр чи зоны, ахӕм адӕймаг. Емӕ райдыдтам. Адӕймагӕн йе нӕниздзинад куы фӕцуды, уӕд уайтагъд йӕхи дохтырмӕ бакъул кӕны. Ахӕм у царды фӕтк. О, фӕлӕ горӕты цӕрӕгӕн уый ӕнцондӕр сӕххӕстгӕнӕн у. Хъӕуты бон-изӕрмӕ, зӕгъӕм, йӕ цӕхӕрадонӕй ӕддӕмӕ чи нӕ цӕуы, уый дохтырмӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Куы йӕ равдӕла, уӕд та дзы дохтыр хатт нӕ разыны. Цӕмӕй ахӕм ӕвадат ма уой адӕм, уый тыххӕй Уӕрӕсейы 2012 азӕй фӕстӕмӕ йӕ тыхы ис программӕ «Хъӕуккаг дохтыр», зӕгъгӕ. Медицинон кусӕджы хъӕумӕ ацӕуыныл сразы кӕнынӕн программӕмӕ гӕсгӕ фидынц ӕхца. Йӕ бӕрц алы аз дӕр ӕмӕ алы уавӕрты тыххӕй ивы, фӕлӕ цасфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕппыннӕй бӕсты хуыздӕр у. Ӕмӕ та мӕнӕ ног хабар райхъуыст. Ацы аз ма нӕ республикӕйы хъуамӕ программӕйы бындурыл бафыссой дыууын бадзырдӕй фылдӕр, ома дыууын дохтыры ацӕудзысты ӕмӕ тох кӕндзысты хъӕуккаг цӕрӕджы ӕнӕниздзинадыл. Гӕххӕттыл фыст фӕзминаг хъуыддаг ӕмӕ царды ӕцӕгдзинад кӕрӕдзиуыл куыд баддзысты, ууыл та нӕ зӕрды ис нӕ студийы уазджытимӕ аныхас кӕнын. Ӕрбацыдысты нӕм Ӕрӕфы районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Бесолты Тамерлан ӕмӕ Ӕрыдоны районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Хаситы Илона. Нӕ уазджытӕ, уый изӕр хорз. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фыццаг фарст мӕнӕ мӕм байхъуыстат, цы загътон, уый. Ӕмӕ зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, программӕ кусын куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ уын цавӕр хӕрзтӕ ракодта? Уӕхицӕй нӕ зӕгъын Илона Тамерлан, фӕлӕ районтӕй зӕгъын. Тамерлан, дӕ хорзӕхӕй. Бузныг, изӕртӕ хорз. Ачи программӕ «Земский доктор», «Земский фельдшер» хуарз программӕ ӕртиндӕс анзи косуй уже Уӕрӕсей, Осетий махмӕ дӕр. Пайда си скодтам мах ӕз мӕхе туххӕй зӕгъдзӕн, райони кӕдӕй ардӕмӕ косуй программӕ, уӕдӕй ардӕмӕ фондз дохтири адтӕй Ирӕфи райони, мӕнӕ нур сӕ рӕстӕг фӕууодзӕй, ма цӕунмӕ гъавунцӕ, ма нин нечи хабар зин ӕй. Фарӕнӕмӕ 22 ма 22 годти адтӕй фондз дохтӕри райстан. Хъӕбӕр хуарз программӕй нӕ зӕрдӕ нӕ дзурдта, участоктӕ гӕстӕр ӕхгӕд ӕрцудӕнцӕ, косунцӕ, архайунцӕ. Арфӕ син кӕнӕн, ке конд адтӕй и министерство, лӕдӕрунцӕ нӕ лӕдӕрундзийнадӕ ес, фал сӕйгӕ ба мӕгур ӕй. Нӕ район ка е хъӕбӕр устур ӕй, разбросанный после Алагири фӕсте Уӕлладжыры район ӕмӕ Дыгур, Дигора, Иравский район. Раскиданный ма нӕ косгутӕ кӕми на адтӕй, уони исӕнхӕст кодта нечи адӕнӕй, е фарикон, фондз адӕймаги. Ачи анз дӕр дууӕ дохтири ма еу фельдшер. Райста. Тамерлан, ӕртӕккӕ ма бӕлвырддӕр уыдоныл ӕрлӕудзыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ Илонымӕ дӕр мӕ фӕнды байхъусын, Ӕрыдоны районы та уавӕр куыд у программӕмӕ гӕсгӕ? Ӕрыдоны районы программӕмӕ гӕсгӕ фарон куысты бынатмӕ рацыдысты ӕртӕ дохтыры ӕмӕ иу фельдшер. Ацы аз та нӕ зӕрды ис дыууӕ дохтыры. Уыдон сты, уыдоны фӕрцы се ппӕт амбулаториты дӕр ӕхгӕд ӕрцӕудзысты куысты бынӕттӕй. Ис дзы се ппӕты дӕр дохтыртӕ ӕмӕ се ппӕт фельдшерон-акушерон пункты дӕр ис медицинон кусджытӕ. Илона, программӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ фылдӕр адӕмы кой кӕны дохтыртӕн сӕхи, стӕй мӕнӕ кӕй дзӕбӕх кӕнынц, уыдон дӕр. Фӕлӕ цыфӕнды ӕхца куы фидой дохтырӕн, уӕддӕр йӕ къухы куы ницы уа, кусӕнгарзӕй цӕмӕй бавнала, уый куы нӕ уа, уӕд цавӕрфӕнды программӕ куы рхъуыды кӕнӕм, уӕддӕр дзы ницы рауайдзӕн. Уымӕй ифтонг стут уыцы хъуыддагӕй дӕ хорзӕхӕй? Уымӕ гӕсгӕ та дын зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ уӕхӕдӕг уынут, цас амбулаторитӕ, цас фельдшерон-акушерон пункттӕ арӕзт цӕуы. Ныртӕккӕ ӕз зӕгъдзынӕн мӕхи районы тыххӕй. Ӕрыдоны районы ис Ног амбулаторитӕ ӕххӕст сты алцӕмӕй дӕр, фельдшерон-акушерон пункттӕ дӕр сты ногарӕзт, алцыдӕр дзы ис, фӕрӕзтӕ дзы ис, медицинон кусджытӕ цӕмӕй аргъ ӕххуыс кӕной нӕ цӕрджытӕн, уый тыххӕй. Цӕмӕй йӕ адӕм дӕр ӕмбарой, цавӕр ӕхца фиды паддзахад уыцы дохтыртӕн ӕмӕ сӕ цавӕр хорзӕхтӕй сайы хъӕутӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй нын нӕ режиссертӕ равдисой, ӕртӕккӕ цы графикӕ бацӕттӕ кодтам, уый, ӕмӕ йыл ӕрныхас кӕндзыстӕм. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут. Дохтыртӕн фидынц фӕйнӕ милуан сомы. Фелсыртӕ, акушертӕ ӕмӕ медицинон хотӕн та 500 мингай сомтӕ. Уый мӕнӕ хуымӕтӕг домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕмтӕ. Фӕлӕ ӕвадат рӕттӕм чи ацӕуа, уыдонӕн дохтыртӕн милуаны ӕрдӕг сомы. Фелсыртӕ, акушертӕ ӕмӕ медицинон хотӕн та сӕ аргъ афтӕ схонӕм, свӕййы 750 мин сомы. Фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр та цӕгатаг районтӕ, дард хурыскӕсӕны Арктикӕмӕ чи ацӕуа, уыдонӕн ноджыдӕр бафты сӕ ӕхцайы фиддонтыл. Дохтыртӕн свӕййы 2 милуан сомы, фелсыртӕ, акушертӕн, медицинон хотӕн та фӕйнӕ милуан сомы. Тамерлан, хуымӕтӕджы нӕ равдыстам ацы ӕрмӕг, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай чысыл раздӕр, Ӕрӕфы район у ӕвадат хъӕу. Уымӕн ӕмӕ бирӕ хъӕутӕ дзы ис уӕртӕ хохы цъассы бацӕуӕн дӕр кӕмӕн нӕй, ахӕм рӕтты. Ӕмӕ Йосы ранмӕ дохтыры сразӕнгард кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ, Миланӕй цыма... Нӕй мӕ фарон ног ФАП нӕм скодтой. Районе вообще фара семь авт фельдшерские пункты. Науӕг оборудование по стандарту алчидӕр си ес. И фельдшер нӕмӕ ка рацудӕй косунмӕ, еунӕг мах райони ма ин бафистонцӕ авдсӕдӕ ма 750 тысяч. Ома ӕвадат ранмӕ кӕй ацыд, уый тыххӕй? Труднодоступный. Уый ӕрмӕст иунӕг адӕймаг уыд? Иунӕг адӕймагӕн. По республике иунӕг адӕймагӕн радтой вот из-за программӕмӕ гӕсгӕ. Илона Ӕрыдоны ӕвадат рӕтты зын ссарӕн у, ӕмӕ быдыры стӕм, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, программӕйӕн йӕ бон, программӕйӕ спайда кӕнын йӕ бон фылдӕр кӕмӕн у, цавӕр кары адӕмӕн, цавӕр кары дохтыртӕн, ӕрыгӕттӕ цӕуынц уыцы хъуыддагмӕ, ӕви фылдӕр мӕнӕ йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр фылдӕр кӕмӕн у, ахӕмтӕ? Ныртӕккӕ куы зӕгъон, уӕд возрастной ограниченийтӕ нӕй программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ фӕлӕ фӕндзай азы дӕр нӕй дзы Ныр уже нал ис, айстой. Ӕмӕ чи нӕ хъусы, Илона, уый гӕнӕн ис ӕмӕ йӕхимӕ фыстытӕ кӕны. Ӕвӕццӕгӕн. Кӕд сразы уаид. Ӕрыдоны районы Ерманы дыууӕ азмӕ чи ацыди куыстмӕ ацы программӕмӕ гӕсгӕ, уыдонӕй ис ахӕм дохтыртӕ, кӕцытыл уже фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы. Иннӕтӕ та сӕ 80% у ӕрыгон дохтыртӕ. Мӕ мамӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ уыцы дохтыртӕй цыппар дохтыры цӕрынц именно уыцы хъӕуты, кӕцы хъӕуты кусынц, уый тынг хорздзинад у мӕмӕ гӕсгӕ. Ома цӕуын дӕр сӕ никуыдӕм бахъуыд, афтӕмӕй ма сын фидгӕ дӕр бакодтой. Ӕмӕ уӕвгӕ цавӕр специалисттӕй тыхсынц фылдӕр хъӕуты та? Тамерлан, дӕ хорзӕхӕй, федтон ӕй, ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд ацы ахастон мӕ цӕст, зӕгъын, ӕмӕ уӕддӕр, фӕлӕ бынаты чи кусы, уыдонӕй фехъусын хуыздӕр уыдзӕн. ФАП-ти нур ке скодтонцӕ нӕуӕг ФАП-тӕ фарӕ, уонӕми проблемно адтӕй участковыйтӕ, участковые терапевты. Нӕхе сӕйгӕдони ба анестезиолог нӕмӕ нӕ адтӕй, психиатр нӕмӕ нӕ адтӕй, участковый-то, детский педиатр тоже участковый. Ма сӕ исӕнхӕст кодтан, молодойтӕн сӕ зӕронд косӕг си неке ес. Еу хатт дӕр ма зӕгъун хуарз программӕй, фал ма сӕмӕ фулдӕр стимул уотӕ зӕгъдзӕн ӕвӕдзи. Ӕхца ка ӕрцӕуй, райсун ӕрцӕунцӕ ма молодойт фӕуунцӕ. Ма гъӕуи ку рпълан кӕнуй. Горная часть гъӕуи уа, удта кто-то ипотеку, кадр, кадр се хӕдзарӕ кӕнуй. Фал ма се уӕхӕн курдиадӕ зе куд лӕдӕрун, уотемӕй уотӕмӕ фӕндуй, уӕртӕй раздӕр дӕр зӕгъинӕ, анзи разӕй дӕр. Ку рцӕуа специалист, уӕд ма ин ечи ӕхцай хӕццӕ зӕнхи бунат кенӕ ба ӕ цӕрӕн бунат кӕми цӕрдзӕй ма куд байзайа косгӕ, лӕдӕрӕн ӕй нуртӕкки демографи дӕр куд ӕй ма куд ӕрбунат уа. Естӕмӕй ӕй. Тамерлан, афтӕ зӕгъинаг дӕ, ӕмӕ дзы ахӕм дохтыртӕ дӕр и, ӕмӕ, зӕгъӕм, хъӕумӕ сӕ кусынмӕ арвыстой ӕхцайы фӕдыл дӕр уӕд, фӕлӕ цӕргӕ кӕнынц горӕты, зӕгъӕм. Горӕти цӕрунцӕ, Афтӕ сты? Но фӕндгӕ бай кӕнуй, допустим, а уавӕртӕ ку нцӕ, уӕд ӕрцудӕй, косуй, бийнонтӕ искодта, фӕндуй ӕй хӕдзарӕ кӕнун. А возможности нет. Вот я зӕгъун. Ма плюсом кӕд нур. О, Тамерлан афтӕ загъта, ӕрдӕбон кӕцыдӕр специалисттӕм нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, сӕ баххӕст кӕнӕм уӕддӕр куыддӕртӕй цыдӕртӕй. Чи райсы йӕхимӕ уыцы хӕстӕ, цӕмӕй мӕнӕ психиатр загътай, ноджыдӕр ма ранымадтай, уыцы хӕстӕ йӕхимӕ кӕцы дохтыртӕ райсынц, цӕмӕй уӕддӕр ахӕм ӕххуыс кӕной адӕмӕн? Нур нӕмӕ ечи косгутӕ ӕнцӕ гасдӕр ваканситӕ дӕр нӕмӕ ес, фал главный дӕртӕ ка гъӕуй, уони етӕ уже бунати нцӕ, ӕрпъланӕн уони хӕццӕ. Илона, программӕмӕ гӕсгӕ дохтыр хъуамӕ ӕппынкъаддӕр бакуса фондз азы. Амындзӕфтӕй мах дӕр ӕй не рхъуыды кодтам, сымах дӕр афтӕ нӕ фӕнды программӕйы цыдӕриддӕр домӕнтӕй уыдоны кой кӕнын. Ӕмӕ, зӕгъӕм, нӕ йӕ сӕххӕст кодта уыцы рӕстӕджы домӕн, уӕд та цы? Йӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы, ме бафӕндыд фӕстӕмӕ аздӕхын. Уӕд та ӕхцайы кӕцыдӕр хайы фӕстӕмӕ хъуамӕ возврат скӕна. Уый у, уый зонӕм, фӕлӕ мӕн сымах мотивыл дӕр. Уӕд сымах цы кӕндзыстут? Мӕнӕ уӕ зӕрдӕйы фӕндӕгтӕ кӕимӕ бабастат ӕмӕ мӕнӕ уӕ хӕсты уаргъуын чи фӕрогдӕр кодта, уыцы дохтыр фӕстӕмӕ куы алидза, уӕд та уӕ ногӕй хъӕуы кӕйдӕр агурын. Афтӕ. Ӕмӕ та ногӕй программӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕви уӕхи тыхтӕй дӕр куыддӕр? Нӕхи тыхтӕй дӕр, конечно, архайӕм, уымӕн ӕмӕ мах ныртӕккӕ бирӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн дӕттӕм направленитӕ медицинон академимӕ. Фыццаджыдӕр нӕхи районы цӕрджытӕн, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ рыздӕхой нӕхи районмӕ кусынмӕ, уый тыххӕй. Уый уый тыххӕй цӕуы. Цыдӕр зӕгъинаг дӕ мӕмӕ гӕсгӕ Тамерлан бафтауинаг. Мӕнӕ фарста кӕбӕл фӕрсисуй нур силгоймӕгтӕ бийнонти удта кас кӕнуй ма фондз анзи гъӕуама бакоса, фал кадр декретный рандӕй, ма ечи рӕстӕг ка фӕууй ба мы объявляем куд ӕй хонӕм, вакансии на время декретного отпуска. Ма е дӕр проблемӕ фӕууй, тухӕн ӕма гъӕумӕ иссерун дохтири хӕццӕ дзубандигонд ан, фал обстоятельства нӕ, ма ин ӕ бӕсти ке сбадун кӕнӕн, уӕхӕн ба нӕ фӕууй. Декретти бынатмӕ никӕй фӕфӕнды цӕуын. Потому что Чи ӕхсы уыцы дохтыр программӕмӕ гӕсгӕ чи рӕстӕгмӕ временно ма уымӕ гӕсгӕ проблемные Тамерлан, Илона, мӕнӕ чысыл раздӕр нӕ графикӕйы равдыстам, цы ӕхца фидынц, уый, фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр мӕнӕ куыд дохтыртӕ нӕ, куыд адӕм, мӕнӕ хуымӕтӕг адӕм, уӕ дӕсныйад фӕуадзут фӕстӕдӕр, зӕгъгӕ. Афтӕ уым нӕ кӕсы, ӕмӕ ма куы бафтауиккой уыцы бӕрцытыл, уӕд чи зоны мӕ разӕнгарддӕр уаиккой фӕсивӕд дӕр, стӕй фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, уыцы дохтыртӕ дӕр. Тамерлан. Растӕй, растӕй, раст зӕгъыс, Юрик. Ку фӕффулдӕр кӕниуонцӕ, ну, ӕвӕджи хецауадӕй гӕнгӕй, ма Ӕз дӕр афтӕ нӕ зӕгъун, Тамерлан, ме сымах бафтауат, зӕгъгӕ. Нӕхе ӕз райони хабар кӕнун, ма си уӕхӕн бунӕттӕ ес, зумӕги особенно. Фестӕгӕй дӕр рандӕуй машинӕ не ссӕуй, ма нӕмӕ нур уӕхӕн фельдшер ес уӕллӕй, что фестӕгӕй рацӕуй ма фестӕгӕй хӕтуй. Действительно, а куст ка уарзуй уӕхӕн, ма уомӕн фулдӕр дӕр ӕй ӕнгъезуй мӕнмӕ гӕсгӕ искӕнун. Илона разыйы тылд кӕныс дӕ сӕрды дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъинаг. Ӕрыдоны, дӕхӕдӕг ӕй куыд зоныс, афтӕмӕй Ӕрыдоны район у ӕнгом район. Махмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъӕутӕ нӕй, машинӕ кӕмӕн ацӕуы, дӕрддзӕф хъӕутӕ. Уымӕн уыцы проблемӕтӕ нӕй махмӕ. Ӕз мӕнӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, ома ӕхцайыл куы бафтауиккой иу чысыл, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфылдӕр уаиккой. О, хуымӕтӕджы та нӕ фӕрсын, уымӕн ӕмӕ бацӕттӕ кодтам нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ азылди ӕмӕ горӕты цӕрджытӕм, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм барӕй бакодтам афтӕ, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты бафӕрса. Канд дохтырты кой сын не скодтам, фӕлӕ сын сӕ размӕ рахастам ахӕм фарст, зӕгъгӕ, мӕнӕ уын уыцы иу хаттӕн милуан сомы куы фидиккой, уӕд хъӕумӕ кусынмӕ ацӕуиккат фондз азы дӕргъмӕ, фондз азы мгъуыдмӕ ӕви нӕ? Цы дзуапп радтой, уымӕ ма бакӕсӕм. Цӕуылнӕ бакусин, куыстӕй нӕ тӕрсын, никуыдӕр тарстӕн. Наа, цӕуылнӕ. Уымӕн ӕмӕ фондз азы мӕ цардӕй фылдӕр кӕнынц. Ага, кӕд у? Цӕмӕ гӕсгӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Нӕ зон, ӕвӕццӕгӕн нӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы хъӕуккаг цард. Ма, нӕ. Цӕуылнӕ? Ма, мӕ иу, ма, мӕ си саразын уыдонӕй, йӕ сыхсайы. Бакусин. Цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕхцайы тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн нӕ. Ам сахуыр дӕн горӕты цӕрын бирӕ сты. Ме мбӕлттӕ ам сты, мӕ хӕдзар. Уый тыххӕй. Ойы. Цӕмӕ? Уый тыххӕй мӕ хъӕуы райгуырдтӕн, мӕ уарзын мӕ хъӕубӕсты. Илона Тамерлан уӕхӕдӕг федтат, ӕмӕ цалынмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ мӕнӕ Илона мӕн цыдӕр фиппаинӕгтӕ кодта, кӕс-ма фылдӕр, дам, фӕсивӕд, зӕгъгӕ, афтӕ дзурынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ арӕх феныс ахӕм хъуыддӕгтӕ, нӕ? Уыдоны фенын. Фенын. Ӕмӕ ма Ӕрдоны район куыд загътон, афтӕмӕй дӕрддзӕф район нӕу, фӕлӕ Ӕрӕфы район теттӕм та вообще-то дӕр тынг зынтӕй цӕуынц кусынмӕ. Мӕнӕ Тамерлан зӕгъдзӕнис. О, Тамерлан, цӕмӕн афтӕ былысчъил кӕнынц хъӕуккаг цардыл ныртӕккӕйы фӕлтӕр? Ӕмбарӕм ӕй, о, зын дзы у. Ӕмбарӕм ӕй, зын дзы у, фӕлӕ уӕддӕр ныртӕккӕ мӕнӕ хъӕуты раздӕримӕ абаргӕ уӕддӕр цыдӕр хорзӕхтӕ фӕзынди. Фӕлӕ диссаг цы у, уым чи райгуыры хъӕуы, уый дӕр фӕстӕмӕ нӕ фӕнды. Уый нӕ канд Дзӕуджыхъӕу нӕ, фӕлӕ ма фӕнды цавӕрдӕр егъау стыр горӕтмӕ ацӕуын, кӕнӕ та уӕвгӕ дӕр фӕсарӕнтӕм. Тамерлан, ды та уыцы рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, цӕмӕй дӕм дохтыр кусӕг ӕрцӕуа? Ӕрӕги нӕмӕ Илони хӕццӕ еумӕ адтан на правительстве Джанаев Борис Борисович совещание кодта, ӕма мӕнӕ нур темӕбӕл дзорӕн. Нехватка специалистов, нӕ фагӕ кӕнунцӕ, зӕгъгӕ, ма обговорили, ма мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй еу загъд. Преемственность удта мӕнӕ нур темӕбӕл дзорӕн. Гъӕуӕй рацӕугӕ ахурмӕ ка рацудӕй, Мӕнӕ Илона дӕр загъта гарантийный письмоты сымах ниффинсӕн. Цӕмӕй фӕстӕмӕ рыздӕха? Ӕрӕздӕхонцӕ ма гъӕуама бакосонцӕ. Ка анзи, фельдшер ка ба фондз анзи. Ма уонӕбӕл архайун нӕ гъӕуй. Ечи, куд ӕй зӕгъон, направление уйтухӕн ӕма горӕтӕй куд исахур уй адӕймаг уотӕ. Гъӕуккаг ба гъӕуи ка райгурдӕй, уоми ахур кӕнун ӕй фӕндуй, исахур кодта ма ӕхе гъӕумӕ фӕстӕмӕ ӕрцудӕй. Се ппӕт нӕ комынц уӕддӕр, Тамерлан. Мӕ гӕсгӕ се ппӕт уӕддӕр нӕ комынц, фӕлӕ мыййаг нӕм абон чи кӕсы, уыдонӕй исчи куы сразӕнгард уа, ӕмӕ мӕнӕ ӕз дӕр февналон ӕмӕ йе рдоммӕ, йе Цыколайы ныццӕвон, зӕгъгӕ, кусынмӕ. Цы йӕ бакӕнын хъӕуы? Фыццаг, ӕппӕты фыццаг, цӕмӕй программӕйы архайа, уый тыххӕй йӕ цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ дзы хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ кӕд уӕ исчи йӕ зоны, уӕд цӕмӕ басусӕг кӕнӕм адӕмӕй дӕр. Цы сты? Образованиемӕ вот диплом об окончании аккредитации гъӕуй. Ӕндӕрӕй ницы гӕххӕтт хъӕуы. Ницы хъӕуы. Обратиться Кӕдӕм хъуамӕ бацӕуа йӕ курдиатимӕ? Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады Рынчындоны дохтыр. А, уӕхимӕ комкоммӕ, нӕ? Ага. Илонамӕ кенӕ Тамерланмӕ цӕттӕйӕ мах табуафси ке фӕндуй, ӕнӕкустгӕй Чкола кенӕ Радон ке зӕрдӕмӕ цӕуй, хезӕн уа. Табуафси. Саккаг кӕной, нӕ? Иу хъуыддаг ма, кӕмӕн нӕ уыдзӕн программӕйы спайда кӕныны бар? Кӕмӕн зӕгъдзысты нӕ азӕгъгӕ дын нӕ бӕззыс уыцы хъуыддагӕн? Еу хатт ка рацудӕй ечи программӕбӕл уже, уонӕн дуккаг хатт нӕбал ӕнгъезуй. Ага. Фӕндгӕ кӕй кӕна, ахӕмтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ис. Зӕгъут-ма, мӕ фӕстаг фарст, ӕвӕццӕгӕн, Илона Тамерлан, иннӕ аз программӕйы куыст фӕуыдзӕн. Кӕронмӕ хӕст уыдзыстут дохтыртӕ иннӕ азмӕ? Уӕ зӕрдӕ уын куыд дзуры, Илона? Зӕгъон, мӕхи районы тыххӕй. Фыццаджыдӕр хъӕутӕ, мӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕ хъӕуты алы хъӕуы дӕр ӕмӕ алы фельдшерон-акушерон пункты дӕр ис ныртӕккӕ кусӕг дохтыртӕ, фельдшертӕ, ӕмӕ мах дохтыртӕ хъуаг не стӕм хъӕуты. Ага. Тамерлан? Мӕнӕ нур ке загътам, фондз дохтири ачи анз октябре, кӕмӕн ноябре сӕ иди контракт фӕууодзӕй пятилетний. Ма нур Ирӕфи райони мӕммӕ ечи фарста ӕй хъӕбӕр устур. Уой туххӕн ӕма рандӕ уодзӕнцӕ дуккаг хатт нӕбал ес ечи программӕбӕл. Мама Ногтӕ агурын хъӕуы, нӕ? Наугутӕ агорун гъӕуы. Наугутӕ ба и институтти хӕццӕ дӕр, удта средний периоди дӕр, косгутӕ дӕр, медсестратӕ дӕр. С колледжем лӕдӕрӕн кӕрӕдзей ма нӕ гъӕуӕй рацӕугӕ ка ӕй, уонӕбӕл архайдзиан. Иннӕ анз дӕр ма зӕгъунцӕ, что 24 год тоже программа ма сохранится. Ма хе уобӕл нӕ фӕндуй архайун. Уой туххӕн ма нӕ дохтирӕй дохтир ку нӕ уа, уӕд сӕйгитӕ дӕр. Сӕ уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ кӕд исти Бесолты Тамерлан ӕмӕ Хаситы Илонӕй фехъуыста, уӕд табуафси саккаг кӕнӕд зынагурӕн не сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕдфӕнды дӕр стут адӕмимӕ бастдзинадыл ӕмӕ уын бузныг. Илона, Тамерлан, стыр бузныг уын кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мах нӕ программӕ дарддӕр кӕнӕм. Раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ нӕ студимӕ цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. 80 азы кӕуыл рацӕуы, уыцы адӕймагӕй карджын фӕзӕгъынц. Ахӕм карджыныл ма ныр нымад у, Курскы цур цы стыр тох ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азты, уый. Уыцы боныл дӕр райсом, дыууын ӕртыккӕгӕм августы, ӕххӕст кӕны 80 азы. 1943 азы гитлеронтӕ райстой ахӕм цӕф, ӕмӕ сӕ сӕртыл сӕ бон схӕцын нал бацис. Хӕстӕн йӕ цыды хъӕппӕрис уӕд бафтыд Советон Цӕдисы Сырх Ӕфсады къухы. Уый сын сӕ тыхыл тых бафтыдта ӕмӕ фӕстӕмӕ сурын райдыдтой цыфыддӕр знаджы сӕ лӕгӕтмӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ йӕ быныскъуыд кӕм скодтой, уыцы лӕгӕтмӕ. Кӕд дзӕвгар рацыд уыцы боныл, уӕддӕр йӕ нысан мынӕгдӕр нӕ кӕны. Абон нӕ фӕнды сымахимӕ уыцы рӕстӕгмӕ раздӕхын, уымӕн ӕмӕ йын рохгӕнӕн нӕй. Цӕуыннӕ, ууыл та ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Ӕрбацыдысты нӕм нӕ республикӕйы ветеранты советы сӕрдар Фриаты Хъазбег ӕмӕ отставкӕйы булкъон Сӕууойты Алыксандр. Ой, изӕр хорз. Бузныг, гайттӕр ма нӕм саккаг кодтат. Ӕмӕ Хъазбег, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Мӕнӕ немыцаг фашисттӕн, куыд загътон, афтӕ Советон ӕфсад, Советон Сырх ӕфсад бӕрзӕйсӕттӕн цӕф куы ныккодта, уӕд фылдӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕмы цӕстыл ауайы Сталинграды цур цы тох уыди, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Курскы тох уымӕй ахсджиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр ма уа, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ Сталинграды райдыдтой, сӕ бӕрзӕйсӕн сӕттын райдыдтой Сталинграды быдыры. Уый уыди мӕнӕ кӕд уыди февралы мыхуыр кодтам йӕ 80 азы юбилей. Мӕ йӕ райдайӕн уыди уый дыккаг дыккаг зӕгъӕм, мӕнӕ хӕсты егъаудӕр, о, егъаудӕр цау ӕрцыди мӕнӕ Курсы быдырты. Уыцы уым та цыди йӕ дыккаг бӕрзӕйсӕттӕнмӕ. Мӕ сӕ уым бынтондӕр ныссастой, уымӕн ӕмӕ Курскы тохы фӕстӕ немыцӕн сӕ бон уже нал уыди афтӕ мӕнӕ хӕцынмӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ тыхтӕ уыдысты, сӕ бындур уыди ныппырхгонд. Ныппырх сты ӕмӕ сӕ бон дарддӕр нӕ уыди уыйас хӕцын. Размӕ бырсын уже сӕ бон нал уыди. Ӕмӕ историйы мидӕг дӕр афтӕ нымайынц ма. Сталинграды йӕ райдайӕн, Курскы та йӕ кӕрон бӕттӕн сӕ тох кӕм ныццӕл кодтой немыцы ӕфсӕдтӕн, уый. Райсом уыдзӕн ӕстӕм азы рацӕудзӕн мӕнӕ Курскы быдыры куыд фӕуӕлахиз сты махӕттӕ Советон ӕфсад, Сырх ӕфсад. Зӕй афтӕ зӕгъын, уыди йӕ кӕрон уыцы йӕ фӕстӕ, быцӕуы фӕстӕ немыцӕн йӕ кӕрон зындимӕ. Уӕлахиз уыди, уӕлахиз, куыд зӕгъын, уӕлахизы бон. Ӕрбахӕстӕг Ӕрбахӕстӕг дӕр. О, дзӕвгар, о да, о да. Хъазбег, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Курскы советон ӕфсады ныфсыл ныфс бафтыд, немыцаг ӕфсӕдтӕн та сӕ ныфс асасти. Уӕдӕ, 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 уый тынг уыди, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ уыцы Курскы фӕстӕ, зӕгъӕм, Итали дӕр ахицӕн и немыцӕй ӕмӕ рацыди сӕ ныхмӕ. Стӕй дӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ сӕ куыд хонынц, Бынтон хӕлар нын чи нӕу, уыдон. Нӕ хӕлӕрттӕ, тӕккӕ нӕ ныхмӕ чи лӕууы, уыдон дӕр фӕныфсджындӕр сты, уымӕн ӕмӕ дыккаг фронт, кӕй, кӕй второй фронт, уымӕ фӕеддӕр сты ӕмӕ Сталин дӕр загъта, фӕрӕвдздӕр кӕнут лӕппутӕ, уымӕн ӕмӕ мах иунӕгӕй нӕ тох кӕнӕм немыцы ныхмӕ. Ӕмӕ Уыдон дӕр фӕныфсджын сты ӕмӕ райдыдтой хуыздӕр кусын, куыд афтӕ. Алыксандр, дӕумӕ мӕ фӕнды раздӕхын ӕмӕ мӕхимӕ иу цыбыр ныхас афыстон. Кӕй ныхас уыд, уый та дын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Гитлеры ӕппӕты курдиатджындӕр фельдмаршалтӕй иу Эрих фон Манштейн афтӕ фыста: Курскы цур нӕ Советон Цӕдис куы ныппырх кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ хъӕппӕрис йӕхимӕ айста. Уавӕр цӕхгӕр фендӕрхуызон уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Скӕсӕйнаг фронты. Алыксандр куыд дӕм кӕсы, Гитлерӕй уым цӕуыннӕ бамбӕрста ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр йӕ бӕрзӕй саст кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ ма уӕддӕр йӕ адӕмы цӕхӕрмӕ цӕмӕн калдта? Цӕмӕн афтӕ ӕнӕзондӕй схонон ӕви цӕмӕн афтӕ кодта? Ма уотӕ зӕгъис. Не рлӕууыди, уӕддӕр ма дарддӕр лӕбурын фӕндыди. Курски ӕбӕрзӕй саст куы рцудӕй, уӕд ма идарддӕр цӕмӕн тухта? Уыди йӕм ахӕм фӕндтӕ, о. Адтӕй мӕ уӕхӕн фӕндтитӕ, зӕгъун ӕнгъезуй. Ма гьенур Курски дӕрӕнгонд ку рцудӕнцӕ немуци ӕфсад. Мах ӕфсӕдтӕ дӕр уоми уӕззау уавӕри адтӕнцӕ. Тынг, тынг. Уомӕн ӕма и Курски дугӕ цӕмӕн хонунцӕ? Курск мах къохи адтӕй. Курскӕй еуӕрдиги Орел 100 километри еуварс, рахесӕрдиги галеуӕрдиги Белград, уоми ба немуц дууердиги дӕр. Ма еци немуцӕн сӕ фӕндӕ уотӕ адтӕй, ма мах еци сӕдӕмӕ фӕндзай километри адтан немуци астӕу. Фӕйнердӕмӕ дӕр сӕдӕгай километртӕ, иначе не 200 километров. Ма эти 200 километров Орелама Белгородтӕй курба ку нихгӕдтайуонцӕ, мах ӕфсӕдтӕ скъӕппӕги бахаудтайуонцӕ. Ӕртӕ фронти. Центральный, Воронежский ӕма Степной. Алыксандрмӕ дӕр уымӕн фӕрсын. Ӕвӕццӕгӕн ӕй немыцаг ӕфсӕдтӕ дӕр ӕмбӕрстой, сӕ бон ма цыдӕртӕ у уӕддӕр, ӕмӕ уый тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ размӕ лӕбурдтой. Кӕд ӕй ӕмбаргӕ кодтой, ӕмӕ сӕ хабар хорзмӕ нӕ цӕуы уӕддӕр. Гъуддаг уой медӕгимӕ Европалан цитадель немуци генералон штаб исцӕттӕ кодта апрели райдайӕнти. 6 апреля Казбек, если кӕд нӕ рӕдуйуат. Мӕн разведка уотӕ хуарз бакуста, мӕй дууадӕсӕймаг апрели ба еци пълан адтӕй Сталини къухы стъолабӕл. Ӕрмӕст немуцаг, фал уруссаг переводти. Ма син мах Мах ӕфсӕдтӕ сӕйраг командӕ ставкӕ етӕ уже сӕ гъуддӕгтӕ зудтонцӕ, сӕ зӕрди ци еци Курски. Ма мах дӕр мах ӕфсӕдтӕ дӕр сӕхе барӕвдзӕ кодтонцӕ ма еци ӕртӕ фронтти ке банимадтон. Етӕ федаргонд ӕрцудӕнцӕ танкитӕй дӕр, самолеттӕй дӕр, ӕфсӕдтӕй дӕр. Зонун ӕй ма дууердиги немуц уоми дӕсӕма дууинсӕй дивизи ӕрӕвардтонцӕ Курски. Махмӕ дӕр минкъийдӕр нӕ адтӕй. То есть около миллиони бӕрцӕ солдат дууердиги. Да. Танкитӕ дӕр нур мӕнӕ Прохоровский тугъди ӕппӕты карздӕр, ӕппӕты тугкалӕндӕр дӕр минирдӕг танкитӕ, энергийы дӕр минирдӕг танкитӕ ма кӕрӕдземӕ етӕ нихмӕ ислӕудтӕнцӕ. Ну, уотӕ ке зӕгъе, уоми бӕрзисас фӕцӕнцӕ ма идарддӕр ба мадта цӕмӕн ма кумӕ рандӕдтайдӕ Уӕрӕсей астӕу. Фал ӕй зӕгъун уӕхӕн егъау операцитӕ цалдӕнмӕ ма Уӕрӕсей Советтон Цӕдеси территорий адтӕнцӕ немуцаг ӕфсӕдтӕ, уӕдмӕ сӕ къохи. Немыцы ӕфсадӕн нӕбал бафтыдӕй. Ӕмӕ ӕгайтдӕр ма, Хъазбег, мӕнӕ Алыксандр ранымадта, зӕгъгӕ, уалымӕ уал танчы уыйбӕрц адӕм, ӕмӕ уырдыгӕй уырдӕм мӕнӕ мах республикӕйы, стӕй Хуссар Ирыстонӕй дӕр ма чи ацӕуа, уымӕн уӕвӕн нӕ уыди, кӕд нӕ рӕдыйын, уӕд дзы 34 адӕймаджы махӕй систы Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ. Уӕвгӕ та дзы 5 000-мӕ 4 000-ӕй фылдӕрӕй архайдтой мӕнӕ мах республикӕйы чи афӕндараст и хӕсты быдырмӕ, уыдонӕй. Чи дзы ӕрлӕууы ӕппӕты фыццаг дӕ зӕрдыл, мӕнӕ сӕ тӕккӕ ирддӕр нӕмттӕ, зӕгъгӕ, уыцы Курскы къӕлӕты чи бахауд, уыцы ирыстойнӕгтӕй дӕ зӕрдыл чи рлӕууы? Ирыстонӕй дзы хӕцыди 5 000-ӕй фылдӕр. 5 000 дӕр ма, нӕ? 5 000. Дыууӕ та дзы сты Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ. Тогысты Хъауырбег ӕмӕ Гагкати Алихан. Алихан Гагкаев. Дыууӕ. Стӕй вот бирӕтӕн райстой ордентӕ ӕмӕ майдантӕ уыцы еды хӕсты быдыр. О, хӕдӕгай мӕхи раст кӕнын 4 000-ӕй фылдӕр уыдысты майдантӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕ чи райста. Ирыстон дӕр хайад бирӕ райста ӕмӕ дзы уырдыгӕй бирӕтӕ не нӕ рацыдысты гасӕй, сӕ цард радтой нӕхи ирон, ирон Ирыстоны фӕсивӕд, цыма зӕгъӕм. Ерманӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕр нӕм ахӕмтӕ, Ирыстоны ахӕмтӕ нал баззади. Мӕнӕ чи хӕцыди, чи райста хайад уыцы... Удыгас цы иу дӕр нал. Удыгас. Фӕстаг, фӕстаг уыди мӕнӕ Сафарби, Мӕрдты рухсаг уыд Цалиты Сафарби, мӕ бавӕрдта мӕ ӕрӕджы. Дыууиссӕдзӕм бон нӕма рацыди мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй. Нал и. Фӕлӕ, фӕлӕ сӕ рох кӕнӕн нӕй уыдоны абоны фембӕлд ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй у, ӕмӕ сӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм кӕддӕриддӕр. Иугӕр Хъазбег уый кой скодтай ӕмӕ сӕ рох кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, уӕд иу хъуыддаг у мӕнӕ хӕсты быдыры фембӕлын дыууӕ фсадӕн. Фӕлӕ иннӕ хъуыддаг та у мӕнӕ историктӕ тох кӕнын куы райдайынц, иутӕ рӕстдзинады сӕрыл, иннӕтӕ та зыгъуыммӕ кӕй райдайынц хабӕрттӕ дзурын ӕмӕ фыссын, уый тыххӕй. Тӕккӕ уагӕр Ис ахӕм цаутӕ дӕр. Мӕнӕй куыд хонынц фальсификация исторических фактов. Вот, ӕмӕ уӕдӕ, уӕдӕ ме мбӕхсгӕ куыд бакӕндзынӕн? Хӕсты быдыры советон ӕфсад архайдта, уыдонӕй ныцъцъӕл кодтой сӕхӕдӕг, немыцӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр куы фыссынц. Мӕнӕ ацы мӕнӕ иннӕ фарстат, амӕй размӕ цы фарстат уыди, вот Эрих, как его, Манштейн йӕхӕдӕг дзырдта, махӕн, дам, нӕ фӕстаг шанс ай у ӕмӕ Курскы. Ам куы фӕуӕлахиз, уӕд нӕ хабӕрттӕ раздӕр хуыздӕр ацӕудзысты, фӕлӕ ӕмӕ иууылдӕр сӕм цы уыди ног техникӕтӕ иууылдӕр, танк иууылдӕр, мӕнӕ сӕ нӕ зӕгъын Тигры, Фердинанды, мӕнӕ сӕ уордӕм сӕ иууылдӕр ныккалдтой ӕмӕ уӕддӕр сын сӕ бон ницы рауади. Ӕрмӕст цы дзурынц, ӕмӕ райдайынц тӕккӕ мӕнӕ ӕвзӕр куыйты хуызӕн рӕйынц, фӕлӕ ныгъуылӕны здыгӕй. Афтӕ дам нӕ уыди, уӕдӕ советон ӕфсад кӕм хӕцыди. Немыцы тӕккӕ зӕгъӕн 500 000 сӕ йед уыди уырдыгӕй не ссыдысты, чи фӕмарди, чи та немыцы ӕфсадӕй, немыцы ӕфсадӕй. Вот 500, 500, уым уырдыгӕй не ссыдысты. Стӕй вот иннӕ сӕ йедтӕ танкӕй зӕгъай, хӕдтӕхджытӕй зӕгъай, иууылдӕр уым сӕ ныцъцъӕл кодтой ӕмӕ уый фӕстӕ Уӕлахиз мын афтӕ мӕнӕ сыртыфтаг уыдымбыл афтӕ раздӕр ацыдысты. Хъазбег, хуымӕтӕджы не ской кодтон мӕнӕ раст историйы кой дӕр, уымӕн ӕмӕ куы цӕттӕ кодтон ацы равдыстмӕ, уӕд иу цымыдисаг хабар бакастӕн. Курскы хӕсты архайӕг Къубалты Измаил йӕ бинонтӕ дзы фӕстаг фыстӕг райстой 1943 азы июлы ӕмӕ мӕнӕ цы ныхӕстӕ фыста йӕ бинойнаг Аминӕтмӕ, ахӕм рӕнхъытӕ дзы уыд. Арвӕй хауынц ӕхсидӕвтӕ, хур нал зыны судзгӕ танкты фӕздӕгӕй, зӕхх сызмӕст адӕм ӕмӕ сӕ тугимӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕуӕлахиз уыдзыстӕм, ды та сывӕллӕтты хъахъхъӕн. Уыцы фӕдзӕхстимӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕцардысты мӕнӕ хӕсты быдырӕй чи сыздӕхт, уыцы ветерантӕ дӕр. Ӕмӕ иугӕр мӕнӕ абон ахӕм фӕзилӕнтӕ уынӕм ӕмӕ историйы чидӕр галиумӕ кӕны, чидӕр ӕй раст нӕ дзуры, уӕд уый ӕрыгон фӕлтӕры зондыл дӕр ахаддзӕни ӕмӕ райсом афтӕ нӕ рауайдзӕн ӕмӕ ӕцӕгдӕр Курскы хорзӕх дӕр кӕйдӕр бар бауыдзӕн, чи йӕ балхӕдта йӕ тугӕй, уыдонӕй дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ мах алчидӕр хъуыды кӕна, стӕй сӕ дзургӕ кӕна, стӕй сӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн хъуамӕ ӕмбарын кӕнӕм. Куыд ӕй зоной, афтӕ. Ӕмӕ уыцы, мӕнӕ уыцы ныхӕстӕ чи загъта, ӕфсинӕ кӕм тади. Донау, донау калди мӕ. Уыцы, уыцы хӕсты быдырӕй мӕ чи фыста, уыдонӕй нӕ зыдтой, цы фыстой мӕ. Махӕй афтӕ рох, рохуаты куы фӕуа, уӕд уыцы хабӕрттӕ уӕд тынг ӕвзӕр рацӕудзӕн. Уый нӕ байзӕвӕр. Ӕртӕккӕ уӕлӕ уыцы уым нӕ хӕцынц ӕртӕккӕ Белгородская областы уыцы рӕтты не сты. Ма ӕрбакӕсут. Уыцы йед чи у? Курскы Курская битва кӕд хонынц, дыууӕ йӕ райдайӕн уыди махӕттӕ немыц бабырстой, стӕй махӕттӕ сӕ баурӕдтой, стӕй уӕд махӕттӕ райдыдтой цӕттӕ кӕнын ӕмӕ та сӕ размӕ рацыдысты ӕмӕ сӕ ныцъцъӕл кодтой. Ӕртӕккӕ дӕр афтӕ нӕ цӕуы баксутмӕ, афтӕ нӕ зӕгъынц ӕмӕ, дам, Украинӕйы дӕр ӕртӕккӕ, дам, сӕ хъуамӕ сӕ ӕрыссӕм дзӕбӕх, перемолоть, а завтра мы еще не знаем, куыд уыдзӕн хабар. Размӕ цӕудзысты бырсысаминӕн. Аналогия. Хъазбег Алыксандр хуымӕтӕджы та нӕ бафарстон, мӕнӕ историйы тыххӕй дӕр, алы хъуыддагӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ азылди Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытыл ӕмӕ сӕ бафарста, хӕрзхуымӕтӕг фарст сӕм радта, зӕгъгӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕн йӕ егъаудӕр тохтӕ цавӕртӕ сты, зӕгъгӕ, сӕ зӕрдыл чи рлӕудзӕн, мӕнӕ микрофоны цур, уымӕй сӕ бафарста, ӕмӕ сӕм бакӕсӕм, цымӕ цы загътой, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм, о хорзӕхӕй. Сталининграды тох, Курскы тох. Турчы, Ленинград, Берлины тохтӕ. Ну, мӕ фыд Ирыстонӕй Берлинмӕ ацыдис мӕ фыд. Мӕ уыди Сталинградский битвӕйы дӕр уыди, стӕй тохы дӕр уыди, стӕй еды дӕр уыдис мӕнӕ Польшӕйы границӕйы. Курскы быдыры тох, Москвайы тох, Сталинграды тох. Курскы тох, Сталинграды тох, Мӕскуыйы тох, Берлины тох. Ердыны иронау куыд Сталинградский битва, Курская дуга. Уыдон егъаудӕр уыдысты. Сталинграды, Курскы, Ленинграды ма дӕр нӕ зонын Хъазбег Алыксандр, мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон ӕвзӕр нӕу нӕ хабар, ортӕ федтам, фӕсивӕд дӕр ма сӕ зӕрдыл дарынц ӕмӕ зӕгъӕм мӕнӕ ӕз ӕнхъӕл кӕмӕй нӕ уыдтӕн, ахӕм хабӕрттӕ дӕр ма ӕрымысыдысты уӕртӕ Польшӕйы арӕнтыл, уӕртӕ Мӕскуыйы цур ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъыгагӕн, Цӕгат Кавказы кой дзы иу дӕр не скодта, фӕлӕ уӕддӕр. О, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма мӕ цы бафӕрсын фӕнды. Алыксандр, дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй мӕнӕ абоны дуджы интернет, компьютертӕ, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ уыдон ӕрыгон фӕлтӕры зонд бацахстой, уый уымӕй уымӕн ницуал бакӕндзыстӕм, уый афтӕ у. Фӕлӕ нӕ уӕддӕр цы бакӕнын хъӕуы, мӕнӕ сымахӕй дӕр ма цы аразгӕ у. Гӕнӕн ис ӕмӕ ма уыцы цаутӕ йӕхи цӕстӕй чи федта, бирӕ нал сты, ӕз ныртӕккӕ гас бӕстӕйы кой кӕнын. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бон куыд у, афтӕ ма сӕ уӕддӕр иу исты ныхӕстӕ куы схауид, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр нӕ историон хъуыддӕгтӕ рохуаты ма баззайой. Дӕумӕ куыд кӕсы, Алыксандр? Мӕнӕ ма еу гъуддаг бафтаудзӕн мӕнӕ Казбек дууӕ ирон лӕгеди хъайтари нӕмттӕ райстонцӕ. Ну, Гагкати Алихан фӕммардӕй, фал ма Тогъузти Хъаурбек ба ма Хъаурбегӕй ма зӕгъун гъӕуй, уой фӕсте ма тугъди кӕронмӕ Уотӕ бӕгъатӕрӕй фӕттухта. Ма Согъдӕйни стъалу ма Ленини орден уни ӕной мӕмӕ адтӕй Сурх Турусай орден дӕр. Фидибӕсти Устур тугъди орден, Сурх Стъалуи орден, медаль за отвагу. Удта ма ӕнӕмӕнгӕ зӕгъун гъӕуй Ирон адӕми кадгиндӕр ӕфсади инӕлар Плити Исса адтӕй Степной фронтти командующий Коневи хуӕдӕййевӕг адтӕй Курский, Курский тугъди. Ма е устур бунати. О, уый мӕнӕ хуымӕтӕджы радавгӕ хъуыддаг нӕу. Ма Плити Исабыл куы дзурын, уӕд уымӕн ӕхецӕн хецӕн гъуддаг кӕнун гъӕуй. Ма бадзийӕ дӕр уодзӕй, уомӕн ӕма ибӕл аци анз мӕн ноябри кӕрони цӕудзӕй райгурӕн бонӕй 101 анзи. Ма равгӕ ку адӕвӕдзи еци бон 25 ноябри ӕвӕдзи уодзӕй ибӕл дзубанди еци гъуддӕгтӕбӕл. Ну, уой туххӕй ба раст зӕгъи, нури фӕсевӕд мӕнӕ компьютерӕй ӕндӕр нецибал инунцӕ. Ба сӕмӕ кӕсӕд гъӕунгти дӕр бадгӕ кӕнунцӕ, уӕддӕр еуеми Мӕ былӕй дӕр нал аппардзыстӕм, Алыксандр, хъыгагӕн. Да, ма цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр кӕд ибӕл 80 анзи рацудӕй мӕнӕ Курски тохтбӕл, удта Фидибӕсти тохт ку фӕцӕй, уобӕл дӕр хӕстӕг. Ма мах ихӕс ба уой ма нур ӕз ӕй мӕнӕй фал хецауади бунати скӕнун гъӕуй алли мӕйӕ дӕр хестӕр кълӕстӕ ке дӕсӕймаг кълас, еуӕндӕсӕймаг кълас, еуонӕмӕ алли мӕйӕ дӕр фӕстаг сабати еу урок, уотӕ исхонун ӕнгъезуй урок мужества и патриотизма. Ма си мӕн ахӕм хабӕрттӕ дзорун гъӕуй. Ахӕм хабӕрттӕ нӕ фиддӕлтӕ еци устур тугъди ци берӕ тог никкалдтонцӕ. Ма уони фӕрци немуци къӕхти буни кенӕ ниццан, ма сӕмӕ цагъарӕй кенӕ косӕн. Еци гъуддӕгтӕ гъӕуама ирӕзгӕ фӕлтӕр зонунцӕ. Алыксандр Хъазбег, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ныхӕстӕм бафтауӕн дӕр ницуал ис, куыд фӕзӕгъынц, хорз логикон кӕрон сын скодта Алыксандр. Мӕ уын стыр бузныг, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу, ӕцӕгӕй дӕр мӕ размӕ тӕхы. Мах дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст, сымахӕн та бузныг, ӕмӕ ма уӕ кӕд ӕмӕ цы аразгӕ у мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕры хъомылады хъуыддаджы. Ёй ма уын кӕнын бирӕ азты куыд ӕнтыса, ёй уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыд. Хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн уыд, Алыксандр. Нур нӕ фӕсевӕд Украини националистити хӕццӕ тохунцӕ. Ирон фӕсевӕд. Ма си мӕ зӕрдӕ уой зӕгъуй, ма тагъд рӕстӕги Уӕлахези турусай хӕццӕ сӕ хӕдзӕрттӕбӕл куд исӕмбӕлунцӕ. Ма син куфтитӕ куд искӕнун. Хуцау син неци хуарздзийнадӕ раттӕд. Не ппӕт дӕр еумӕ бӕллӕм. Бузныг уын, стыр бузныг. Фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Ӕвӕджиау хабар ӕнхъӕл кӕцӕй нӕ уыдыстӕм уырдыгӕй. Польшӕйӕ. Ацы ран Ягеллоны университеты рухс федтой Нарты кадджытӕ. Ого, мӕнӕ цы Нарты кадджытӕ зонут, уыдон. Ӕрӕмбырд сӕ кодтой бынӕттон ахуыргӕндтӕ Анджей Писович ӕмӕ Кинга Параскевич. Уырыссаг ӕвзагӕй сӕ ратӕлмац кӕнынмӕ та сын баххуыс кодта Станислав Улашик. Фӕлӕ дӕлӕ кӕной, уӕлӕ кӕной, ам сӕ Ирыстоны йӕ цӕст исчи куы ам сӕм Ирыстоны йӕ цӕст исчи куы нӕ фӕдардтаид, уӕд ницы бакодтаиккой. Уыцы хӕстӕ та ӕрхаудысты филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжеламӕ. Польшӕйаг ахуыргондӕн Анжела ӕххуысгӕнӕг уыд, Анджей Песович ирон ӕвзаджы грамматикӕ рауадзынвӕнд куы скодта, уӕд. Уӕдӕй нырмӕ сӕ бастдзинад нӕ фесӕфтой. Айзӕр хорз кӕй зонут, уыцы Куыдзойты Анжела у нӕ студийы уазӕг, ӕмӕ хъуамӕ бӕлвырддӕр сбӕрӕг кӕнӕм, се мгуыстадӕн йӕ наукон бынтӕ цы сты, уый. Анжела, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕры хорз. Кӕдӕй уӕдӕй ма дӕ уынын. Уӕдӕ, уӕдӕ. Куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Анжела, Нарты кадджыты кой дӕр бындуронӕй скӕндзыстӕм, фӕлӕ уал мӕ фыццаджыдӕр фӕнды базонын, куыд базыдтай уыцы ахуыргонды, кӕм сымбӕлдыстут ӕмӕ уӕ фӕндӕгтӕ кӕм фӕцӕхгӕр сты? Кӕм фембӕлдыстут, зӕгъгӕ, нӕ? Уый ӕцӕгӕйдӕр стыр ахуыргонд у, тынг стыр ахуыргонд. Ирон ӕвзаг уый йӕ наукон иртасӕнты сӕйраг хай нӕу, йӕ дӕсныйад баст у сомихаг ӕвзагимӕ. Сомихаг ӕвзагимӕ тынг бирӕ азты дӕргъы иртӕста сомихаг ӕвзагӕн йӕ диалектологи. Уый та у тынг тынг зын къабаз. Ирон ӕвзагӕй дӕр ма зындӕр? Бирӕ зындӕр. Бирӕ зындӕр. О, абарын дӕр сын нӕй бӕрц зындӕр. Стӕй йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй кӕддӕр Сомихмӕ фӕцӕйцыдис ӕмӕ поезды цӕугӕйӕ фембӕлдис иу ирон лӕгыл. Ӕмӕ фехъуыста ирон ӕвзаг ӕмӕ йӕ тынг сцымыдис кодта, уымӕн ӕмӕ стыр ахуыргонд, хорз ахуыргонд ӕмӕ ирон ӕвзаджы кой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зыдта ирон ӕвзаг ӕцӕгӕй дӕр тынг цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ рагон индоевропӕйаг ӕвзаг ӕмӕ йӕ рагон формӕтӕ тынг дзӕбӕх бӕстонӕй чи бахъахъхъӕдта, ахӕм ӕвзаг. Гъемӕ йӕм йӕ зӕрдӕ фехсайдта ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнын райдыдта, иртасын райдыдта. О, о, ну зонгӕ та йӕ куыд нӕ кодта. Фӕлӕ уӕддӕр йе скондмӕ, йӕ арӕзтмӕ, йӕ грамматикӕмӕ йе ргом аздӕхта ӕмӕ йӕ уый ахуыр кӕнынӕй райдыдта. Ӕмӕ афтӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, афтӕ ахъаззаг ӕм фӕкасти уыцы хъуыддаг ӕмӕ райдыдта Хиод куыста Краковы университеты, мӕнӕ Ягелойы номыл университеты. Анжела, уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕ, не куыстуаты нын исты зоныс? О, Краковы университеты куыста, Хиод ход рӕстӕджы хиом куыста. Ӕмӕ филологтӕн, студенттӕн кодта ирон ӕвзагӕй факультативон курс. Факультативон курс, уый та зоныс нӕ, ома ӕнӕмӕнг се ппӕт ӕнӕхъӕн курс нӕ цыдысты, фӕлӕ цалдӕр факультативы сын бар уыдис равзарынӕн ӕмӕ дзы алы курсӕй дӕр 10-15 адӕймаджы алы ӕз куы ӕвзара ирон ӕвзаг, уӕд уый тынг хорз у. Ӕмӕ сӕ зонгӕ кодта ирон ӕвзагимӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ирон ӕвзаг хуыздӕр базона ӕмӕ ӕрмӕг фылдӕр ӕрӕмбырд кӕна, уый та хъуыдис уыдонӕн равдисын ирон ӕвзагӕн йӕ зӕлынад. Ома ирон ныхас цӕмӕй фехъусой, уый йӕ фӕндыди. Уый йӕ хъуыди ӕмӕ ссыдис ардӕм университетмӕ, нӕхи университетмӕ, зонадон иртасӕн институты дӕр уыдис. Ӕмӕ гъеуӕд фембӕлдыстӕм, гъеуӕд фӕзонгӕ стӕм. Ӕмӕ йӕм уыди ахӕм курдиат, зӕгъгӕ, дам, ныффыссон ирон ныхас зӕлынадмӕ, дам, ам бакӕс Нарты кадджытӕй цавӕрдӕр скъуыддзӕгтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ аласа ӕмӕ сӕ хъусын кӕна йӕ студенттӕн. Гъемӕ ныффыстам цавӕрдӕр мӕн аудиокурс чи фӕхуыйны, ахӕм. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йемӕ аласта дзӕвгар ӕрмӕг ирон ӕвзаджы тыххӕй, уырыссагау цы фысти йӕ теорийы тыххӕй, уый. Уыдӕттӕ аласта. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ электрон почты фӕрцы иу фӕрстытӕ лӕвӕрдта, мӕнӕ ацы мыр куыд дзурын хъӕуы, мӕнӕ ацы ныхӕдзырдтӕ, зӕгъгӕ, комкоммӕ нысаниуӕджы нӕй, фӕлӕ йын барын йӕ хӕсгӕ нысаниуӕджы, уӕлдайдӕр нарты кадджыты, нӕ? Цас ис дӕлгоммӕ ныхӕстӕ ӕмӕ ахӕсгӕ нысаниуджытӕ, ӕмӕ уый куыд ӕмбаргӕ у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цастӕ ххуыс у, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ ххуыстӕ кодтон. Анжела, зӕгъ-ма, уӕддӕр дӕм цавӕр ахуыргонд фӕкаст? Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ бон уыцы хъуыдыйӕ аирвӕзын нӕ вӕййы, уымӕ куы фехъусын, мӕнӕ фӕсарӕнтӕй чидӕр ссыди ахуыр, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ, зӕгъгӕ, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ мӕнӕ цыма цавӕрдӕр сенсацийы фӕдыл ссыди. Ома, мӕнӕ дуне кӕй зонынц, уыцы ӕвзӕгтӕ нӕ англисаг, нӕ немыцаг, нӕ ӕндӕр ахӕм, нӕ китайаг, нӕ ӕндӕр цавӕрдӕртӕ. Фӕлӕ иронмӕ ных чи ныццӕвы, уый мӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ ома иннӕты хуызӕн ма уон, мӕхи фӕиртӕст кӕнон иннӕтӕй, зӕгъгӕ. Дзӕгъӕлы дӕм афтӕ кӕсы, дзӕгъӕлы дӕм афтӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ индоевропӕйаг ӕвзӕгтӕ, уӕлдайдӕр та индоирайнаг ӕвзӕгтӕм ӕргом чи здахы, уыдонӕн ирон ӕвзагмӕ ӕнӕ аздӕхгӕ нӕй. Ирон ӕвзаджы ӕрмӕг сын агургӕйӕ ӕнаргӕ у. Зӕгъӕм, мӕнӕ Давид Ершлер нӕ дыгурон фонетикӕ цӕй тыххӕй ӕвзары ӕмӕ цӕй тыххӕй бары индо ӕрмӕст индоирайнаг нӕ, фӕлӕ индоевропӕйаг ӕвзӕгтимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Мӕ мӕнӕ ӕз дык ахуыр кодтон, уӕддӕр, стӕй дык ахуыр кодтай, уӕддӕр уыдис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, мӕнӕ ирон ӕвзагыл тынг фӕзындысты кавказаг ӕвзаджы, ну, алырдыгӕй уыцы ӕвзӕгтӕ, нӕ? Йӕ фонетикӕйыл дӕр, йӕ лексикӕйыл дӕр, йӕ морфологийыл дӕр, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕм бирӕ хӕйттӕ хауӕнтӕ кӕй ис, уый дӕр кавказаг ӕвзӕгты тӕваг у. Ершлер та зӕгъы, стӕй иннӕ ахуыргӕндтӕ дӕр нӕу кавказаг ӕвзаджы ӕвзӕгты тӕваг, уый у комкоммӕ индоевропӕйаг ӕвзагӕн йӕхи фӕндаг, йӕхи рӕзты фӕндаг. Сенсацийы фӕдыл не ссыдис. Уый уыди мӕнӕ вӕййы дугъон бӕхтӕ ӕмӕ кусаг бӕхтӕ. Фылдӕр баййафон, зӕгъгӕ. Ӕцӕг ахуыргонд уый дугъон бӕх нӕ, уый кусаг бӕх у. Мӕнӕ уӕзтӕ чи фӕласы, уӕззӕуттӕ чи фӕласы, ахӕм бӕх у. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕй йӕ базонын фӕндыдис ӕмӕ мӕнӕ ӕвзагзонынад мӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнон, стӕй мӕ фӕстӕ чи ис, йӕ уыдонӕн дӕр сӕ базонын кӕнон, зӕгъгӕ. Ага. Цӕй Нарты кадджыты кой дӕр скӕнӕм, нӕ, Анжела? Ӕмӕ иу диссаджы хъуыды федтон. Йӕ чиныджы эпиграфӕн ахуыргонд райста Жорж Дюмезилы ныхӕстӕй. Се ппӕт нӕ кӕсдзынӕн, фӕлӕ дзы иу скъуыддзаг. Ӕнӕдызӕрдыгӕй ирӕтты мӕ сӕ рагфыдӕлты хсӕн равзӕрдысты Нарты кадджыты хъапп ӕмӕ сӕ сӕйраг хъайтарты уды миниуджытӕ. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыргонд, польшӕйаг ахуыргонд уӕддӕр зондзӕн, ӕмӕ ма Нарты кадджытыл нӕ алыварс цы адӕмыхӕттытӕй, уыдон дӕр дзурынц. Зоны йӕ? Зоны, зоны, зоны. Ӕмӕ цы зӕгъы уый тыххӕй? Ӕмӕ зӕгъгӕ та афтӕ кӕны, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕцӕг ахуыргӕндтӕ чи сты, стыр ахуыргӕндтӕ чи сты, Хе уыдонӕй се ппӕт дӕр зонынц ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, ӕмӕ уыдон дӕр сты Жорж Дюмезилы хъуыдыйыл хӕст, ома равзӕрдысты, Нарты кадджытӕ равзӕрдысты ирайнаг дунейы, ирайнаг дунейы. Стӕй сӕ уӕд ирон адӕмӕй, ома нӕ фыдӕлтӕй, алайнӕгтӕй, нӕ фыдӕлтӕй айстой иннӕ адӕмтӕ, ӕмӕ уыдон Уыдонмӕ эпосы хуызӕн не сты, уыдонмӕ хицӕн циклтӕ чи зоны ис, хицӕн таурӕгътӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ эпос ӕнӕхъӕн мӕнӕ райдианӕй кӕронмӕ куыд вӕййы стыр, тынг стыр уацмыс, афтӕ сӕм нӕ сӕвзӕрдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Анжела, циклты кой скодтай ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Анджей Писовичмӕ дӕр ӕххӕстӕй нӕ рацыдысты Нарты кадджытӕ. Ӕххӕстӕй нӕ рацыдысты, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ хъуыдис, комкоммӕ сӕ ирон ӕвзагӕй нӕ тӕлмац кодтой, фӕлӕ тӕлмац кодтой уырыссаг ӕвзагӕй иу фондз-ӕхсӕз азы размӕ сӕм ацы хъуыды куы фӕзындис, уӕд загъта, бакастис уырыссаг тӕлмацтӕ, Нарты кадджыты цалдӕр тӕлмацы бакасти, ӕмӕ дзы йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тынг хорз зоны уырыссаг ӕвзаг, иттӕг хорз, тынг хъӕздыг лексикон ис. Иронау дӕр мӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ загъта Лебединскийы тӕлмац, мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕт тынгдӕр фӕцыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын уыцы чиныг рарвит. Ӕмӕ йын уыцы чиныг арвыстон, ӕмӕ йӕ уыцы тӕлмацӕй та йӕ уырыссагӕй ратӕлмац кодтой польшаг ӕвзагмӕ. Ага. Анжела, Нарты кадджытӕ Польшӕйы кӕй рацыдысты, ууыл, ӕвӕццӕгӕн, куы фӕрӕдион, уӕд ма ус растгӕ, ӕвӕццӕгӕн, цингӕнджытӕ фылдӕр Ирыстоны уыдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Польшӕйы та искӕй бахъӕудзысты дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕнӕмӕнгӕй бахъӕудзысты, ӕнӕмӕнгӕй бахъӕудзысты. Фыццаджыдӕр сӕ йӕ сӕргонд ын федтай, нӕ? Сӕрмӕтты кой дзы кӕй ис, уый. Ӕмӕ цӕмӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у мӕнӕ маркетингы мадзал. Уымӕн ӕмӕ ирӕтты кой, чи зоны, ӕмӕ Польшӕйы се ппӕт бирӕтӕ нӕ фехъуыстой. Чи сты, Ирыстон кӕм ис, уый дӕр нӕ зонынц. Кӕцӕй хъӕуы, уырдыгӕй бавнӕлдта. Фӕлӕ кӕцӕй хъуыди, уый уымӕн ӕмӕ сӕрмӕтӕгты кой та се ппӕт дӕр фехъуыстой. Цӕмӕн уый дӕр зоныс, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ уӕздӕттӕ алы дунейы, ӕвӕццӕгӕн, уӕздӕттӕн се ппӕтӕн дӕр иу модӕ ис. Ома мӕнӕ сауты ӕмбырды нӕ цӕуӕм мах, сымах хуызӕттӕ не стӕм, мах ӕндӕр кӕмӕйдӕр равзӕрдыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ нӕхи уӕздӕттӕй дӕр чидӕр, чи дзы августӕй, паддзах августы байзӕддаг у, чи дзы Юлий Цезарь байзӕддаг. Цы нӕ бакодтам нӕхи иуӕй-иу хатт. Уӕдӕ, уӕдӕ. Польшӕйы уӕздӕттӕ шляхтӕ чи хуындис, уыдонмӕ та уыди модӕ ахӕм, ома мах славянӕгтӕ не стӕм, ӕхсӕрмӕтӕгты байзӕддӕгтӕ стӕм, зӕгъгӕ. Ну, ӕцӕгӕй Песович дӕр куыд зӕгъы, стӕй иннӕ ахуыргӕндтӕ дӕр куыд зӕгъынц, цы бар дарынц уыдон сӕрмӕтӕгтӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ фӕстаг ӕппӕты мӕгуырдӕр польшӕйаг зӕхкусӕг куыд славянаг у, афтӕ сты сӕ уӕздӕттӕ дӕр, уыдон дӕр иууылдӕр сты славянӕгтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕрмӕтӕгты кой зонынц, ӕмӕ сын Нарты кадджытимӕ сӕ зонгӕ кӕнынц, мӕнӕ сымах, сымах цы сӕрмӕтӕгты зонут, уыдонӕн сӕ байзӕддӕгтӕм ис мӕнӕ хӕхмӕ пос, зӕгъгӕ. Анжела, зӕгъ-ма, фӕсарӕйнаг ахуыргонд, стӕй уӕвгӕ цыфӕнды ахуыргонд дӕр ӕндӕр ӕвзагимӕ баст ӕрмӕджытимӕ куы куса, уӕд цавӕрдӕр зындзинӕдтыл фембӕлы. Истӕмӕй хъаст кодта мӕнӕй ацы хъуыддаджы мын размӕ не нтысы фенкъуысын, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын баххуыс кӕ, зӕгъгӕ, ӕппӕты зындӕр ӕм цы касти? Ӕппӕты зындӕр ӕм касти Шерманӕн Нарты кадджытӕ рауадзыны тыххӕй ӕппӕты зындӕр уыдис мӕнӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фаг нӕ сын фаг кодтой, гъеуӕд рауагъдадимӕ сын цы бардзырд, цы йед уыдис, бадзырд уыдис, бауынаффӕ кодтой рагацау, мӕнӕ уыйбӕрц бахъӕудзӕнис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ рӕстӕг цыдис, ӕмӕ куыд цӕттӕ кодтой, афтӕ кӕм инфляци, кӕм цы, ӕмӕ сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр агуырдтой, ӕмӕ гъеуӕд батыхстысты. Фӕлӕ уӕддӕр... Ахуыргӕндтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы паддзахады дӕр уыцы иухуызон сты. Кӕмфӕнды дӕр. Кӕмфӕнды дӕр, о, сӕ сӕ былтӕй нӕ кӕлынц. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъинаг дӕр, ӕмӕ ацагайдтой размӕ. Ацагайдтой ӕмӕ куыд уыныс, афтӕ бантысти сын. Хорз. Анжела, ӕнӕ бафӕрсгӕ дӕ нӕ уыдзынӕн уӕддӕр уыцы фарстӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ дзурӕм Польшӕ, Уӕрӕсе, Польшӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстон. Фӕлӕ ныртӕккӕ цы уавӕр стӕм ӕхсӕнадон-политикон цаутӕй зӕгъын, уый сӕ хӕрзтӕй ӕмӕ сӕ бӕллиццагдӕртӕй нӕу, ӕмӕ уый уӕ куыстыл искуыд сахадыдта, фӕзындӕр и уӕ ӕмархайд ӕви куыд, куыд ӕгъдауӕй? Фӕзындӕр ис, зындӕр уымӕй фӕцис, ӕмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ фембӕлын тынг зын сси ныртӕккӕ. Фӕндгӕ сӕ кӕны. Цӕмӕ зӕгъын, бахатыр кӕ, уымӕн ӕмӕ Польшӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы цӕстӕй кӕсгӕ у, цавӕр паддзахадты номхыгъды бахауд, уый дӕхӕдӕг зоныс. Кӕнӕ та Польшӕйы цӕстӕй кӕсгӕйӕ Кӕнӕ та иннӕрдӕм. О, о. Йемӕ раст ын куы зӕгъон, уӕд ӕй фарстон, зӕгъгӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд газетӕн, мӕнӕ Владикавказ уыцы газетӕн интервью бацагуырдтой ӕмӕ йӕ бафарстон ныртӕ ӕмбары, ӕмӕ йын ныртӕккӕ сымах цы уавӕры стут, уый, ӕмӕ ратдзынӕ интервью. ӕви нӕ, кӕд дӕ уым хъыгдарӕг фӕуыдзӕнис, уӕд мӕ цӕмӕн хъӕуы, нӕ? Дӕ зӕрдӕхудты цӕмӕ цӕуӕм, цӕмӕн дӕ парӕм цысымы? Фӕлӕ загъта, нӕ, ратдзынӕн интервью, мӕ интервью дӕр радта. Йӕхӕдӕг дӕр мӕм фысгӕ ныккодта, мӕнӕ электрон файлты хуызы сӕрвыста уыцы чиныг ӕмӕ загъта, гӕххӕттын чиныг сӕрвитын дӕ мӕ бон нӕу, ныртӕккӕ ардыгӕй Уӕрӕсемӕ ӕрвитӕн ницы и, зӕгъгӕ, фӕлӕ, дам, кӕд рӕстӕджытӕ фӕхуыздӕр уаиккой мӕ кӕд гӕххӕттын чингуыты дӕр ӕмбӕликкой, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Анжела, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕнӕ куы кастӕн уӕ ахастдзинӕдты тыххӕй куыд кусут, цы кусут, уый, уӕд иу ран срӕдыдтӕ, зӕгъгӕ дын лӕвӕрттӕ дӕр кодта. Лӕвӕрттӕ дӕр кодта. Уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Хӕхӕм зӕрдӕхӕлар адӕймаг у, нӕ? Хӕхӕм дзӕбӕх уӕздан ацӕргӕ адӕймаг у, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ныр лӕстӕй азӕй фылдӕр цӕуы, кусгӕ нал кӕны. Ӕппындӕр нал кусы, йӕ ӕнӕниздзинад дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕцудыдта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иунӕг бӕрӕгбон дӕр нӕ уыдис, ӕмӕ уый мӕнӕн открыткӕ ма сӕрвитӕ, ӕмӕ иронау фыст уыди. Иронау фыст уыдис, мӕ ӕз дӕр рахӕсс-бахӕсс кодтон. Ӕмӕ ирӕттӕ мӕнӕ фенут, мӕнӕ польшӕйаг профессор ахуыргонд иронау. Йӕ бонӕй искӕмӕн бакӕсын куыд фыссы, куыд фыссы, уый ма фенут. Стӕй чингуытӕй уымӕн сӕрвыста Польшӕйӕ чи рацыдис, ахӕмтӕй. Анжела, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Нарты кадджытӕ уый йӕ фыццаг февнӕлд нӕу ирон ӕвзагмӕ. Ирон ӕвзаджы грамматикӕ Грамматикӕ, грамматикӕ уыдис, искӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы грамматикӕ та йӕ бахъуыдис, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй студенттимӕ нӕ куыста, факультативон курсы нӕ кодта, ӕмӕ йӕ хъуыди уый рацыди куыд ахуыргӕнӕн чиныджы хуызы. Ӕмӕ мӕ уый размӕ дӕр ма чидӕр фарста, зӕгъгӕ дзы ногӕй цы загъта. Ӕмӕ уымӕн йӕ нысан ногӕй исты зӕгъын нӕ уыдис. Уый хъуыдис, мӕнӕ ныртӕккӕ ирон ӕвзаджы теорийыл ӕцӕгӕй цы куыстытӕ и цытӕ раиртӕстой, сӕ уыдон бамбырд кӕнын ӕмӕ сӕ чиныджы равӕрын. Мӕнӕ ахуыргӕнӕн чиныг куыд вӕййы, афтӕ ӕмӕ сӕ студенттӕн бацамонын. Мӕнӕ ирон ӕвзаджы ахӕм фонетикӕ, мӕнӕ йӕ лексикӕ, ахӕм дзырдты къордтӕ дзы ис, мӕнӕ дзы зӕгъӕм, ахӕм ныхасы хӕйттӕ дзы афтӕ тасындзӕг кӕнынц, афтӕ исты ифтындзӕг кӕнынц, мӕнӕ хъуыдыйӕдтӕ афтӕ аразын хъӕуы, зӕгъгӕ. Истӕй ма сӕм бафтыдта, диск дӕр ма дзы ис. Мӕнӕ йын цы ӕрӕмбырд кодта, цы тексттӕ бакастӕн, уыдон ахӕм диск дӕр, цӕмӕй ма хъусгӕ дӕр кӕной ирон ныхас. Раздӕр ӕй загътай, Анжела, кусгӕ нал кӕны, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕппындӕр йӕ наукон фӕндагӕй дӕр фӕиртӕсти? Ну, уый та куыд фӕиртӕстис? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, уымӕн ӕмӕ... Цӕмӕ зӕгъын, кӕд ма зӕгъын истытӕ бакодтаид мӕнӕ... Ахуыргонд цалынмӕ кусгӕ кӕна, цалынмӕ йӕ сӕр кусгӕ кӕна, уӕдмӕ йын наукӕйӕ нӕзмӕлгӕ нӕй. Фӕлӕ ирон ӕвзагимӕ ныртӕккӕ уыйбӕрц стыр плантӕ мӕм нал и, зӕгъгӕ, загъта, фӕлӕ уымӕн мӕ дам мӕ бон нӕу афтӕ зӕгъын. О, фӕлӕ, о, фӕлӕ сомихаг ӕвзаджы тыххӕй ма цыдӕртӕ фыссы. Ага. Анжела, иугӕр ӕвзагзонынады кой кӕнӕм, уӕд хъуамӕ мах абон иу сусӕгдзинадӕн кӕрон скӕнӕм. Цӕмӕ зӕгъын, арӕх мын ӕй дӕхӕдӕг дӕр дзырдтай, зӕгъгӕ, уынджы дӕ базонынц кӕнӕ кӕдӕм бацӕуынц, уым дӕ базонынц мӕнӕ программӕ зӕгъӕймӕ гӕсгӕ, нӕ? Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ мах ам бадӕм, уӕдмӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ нӕ режиссертӕ дӕр цалдӕр хатты дын дӕ ном равдыстой адӕмӕн. Фӕлӕ мӕхимӕ дӕр мын-иу уайдзӕфтӕ ӕрбахӕццӕ, зӕгъгӕ, уӕ тӕрхонгӕнӕджы ном, дам, раст цӕуылнӕ фыссут. Иу ран иу хатт мын афтӕ зӕгъынц, уый, дам, мӕнӕ уырыссаг жы-имӕ фысгӕ, уӕд, дам ӕй ирон джы-имӕ цӕмӕн ныффыссут, зӕгъгӕ. Анжела, хъуамӕ мах абон уыцы хъуыддагӕн кӕрон скӕнӕм уӕддӕр. Мӕнӕ диссаг раст дын куы зӕгъон, уӕд мӕхӕдӕг дӕр ӕнӕ дыйӕ фысгӕ у, джы нӕ, фӕлӕ жы фысгӕ у, уый мӕхӕдӕг дӕр скъола каст куы фӕдӕн, уӕд базыдтон. Паспорт куы райстон, уӕд ӕндӕр залмӕ скъолайы кастӕн, уӕд мӕхӕдӕг дӕр фысгӕ кодтон. Джы дзургӕ дӕр иронау ма Анжела, зӕгъгӕ, дзырдтой, Анжела мӕ ничи хуыдта. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр кӕм куыд ныффыссын, официалон гӕххӕтты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паспорты куыд фысгӕ у, жы, афтӕ ныффыссын, ӕнӕ уый та Уымӕн ӕм хӕрам мачи кӕнӕт. Ну, куыдфӕнды дӕр ӕй куы феной фыстӕй. Куыдфӕнды дӕр ӕй ныффыссут, уӕддӕр ӕз дӕн мӕнӕ. Дӕргъӕй уӕрхӕй мӕхӕдӕг дӕн. Хорз, стыр бузныг дын, Анжела, кӕй ӕрбацыдтӕ абон уый тыххӕй. Уе мгуыстады тыххӕй, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дӕуыл куы нӕ сӕмбӕлдаид уыцы адӕймаг, уӕд абон мах уый уынгӕ дӕр нӕ фӕкодтаиккам уыцы куыст. Цӕмӕн уыдтай ӕндӕр исчи баххуыс кодтаид, цӕмӕн ӕви зӕгъыс? Ӕндӕр исчи гӕнӕн ис махӕн ахадгӕ ххуыс нӕ бакодтаид. Мӕнӕ ды йемӕ гыццыл сывӕллонимӕ куыд рацбац фӕкӕнынц, ӕвӕццӕгӕн ды дӕр уыцы хӕс дӕхимӕ райстай ӕмӕ дӕ Уый мӕнӕн стыр кад уыдис ахӕм адӕймагимӕ, ахӕм адӕймагӕн иу гыццыл, иу мисхал уӕддӕр феххуыс кӕнӕн, цытӕ дзурыс. Стыр бузныг. Ӕмӕ ма дын бирӕ бантысыд. Кӕд ма адӕм дӕ царды ахӕм ӕмгуыстады цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕсарӕнтӕй уой, кӕцӕй уой, уӕд ма дын бирӕ бантысыд. Ӕмӕ иууылдӕр Ирыстонӕй ӕцӕгӕйдӕр зӕрдӕрухсӕй ӕмӕ мӕнӕ ӕцӕг сфӕлдыстадон мӕ наукон бынтӕ дзы ныууагътон, зӕгъгӕ, афтӕ-иу куыд зӕгъой, дӕ фӕрцы дӕр, уый дын мӕ зӕрдӕ Не зӕгъы. ппӕты фӕрцы дӕр. Стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн. Ӕмӕ ма нӕ абоны фембӕлдӕн кӕронбӕттӕн скӕныны тыххӕй иу хъусынгӕнинаг. Дыууын дыккӕгӕм августы Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц паддзахадон тырысайы бон. Йе ртӕ хуызы нӕ бӕстӕйы сӕрмӕ ногӕй фӕйлауын райдыдтой 32 азы размӕ. Афтӕмӕй та йӕ историйыл 310 азӕй фылдӕр цӕуы. Йе рхъуыдыгӕнӕгыл нымад у Петр Фыццӕгӕм. Йӕ рӕстӕджы бахӕс кодта, цӕмӕй денджызон наутӕ ленк кӕной ӕрмӕстдӕр урс ӕрвхуыз сырх тырысаимӕ. Паддзахадоныл та уый нымад ӕрцыд 1896 азы. Фӕстӕдӕр ӕй Советон Цӕдис раивта сырхмӕ ӕмӕ афтӕмӕй цардыстӕм суанг дыууынӕм ӕнусы нӕуӕдзӕм азты райдианмӕ. Фӕлӕ бӕлвырд историон цауты фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон нысантӕй иу ногӕй сси ӕртӕхуызон уадздзаг. Нырыккон закъонмӕ гӕсгӕ дзы пайдагӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр йӕ кад ын куы нӕ къахыр кӕнай, уӕд. Уый нӕй зӕгъгӕ, уӕд та ӕфхӕрды ййафдзынӕ уголовон ӕгъдауӕй. Хуыцауы хизӕт ӕфхӕрдӕй нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕрмӕст ма мӕ зӕгъын фӕнды, нӕ фӕстӕ национ телекомпанийы эфиры равдыст «Дело мастера» кӕй уыдзӕн. Базондзыстут, йӕ куыстӕй удӕнцойдзинад чи исы ӕмӕ дзы иннӕтӕн пайда чи хӕссы, ахӕм адӕймаджы тыххӕй. Дарддӕр та фӕткмӕ гӕсгӕ ацы студи уыдзӕн хабӕртты службӕйы бар. Бон хъӕздыг рауад цаутӕй ӕмӕ уын сӕ радыгай кӕд уыдон дӕр дзуриккой. Не сфӕлдыстадон къорды номӕй уын бузныг зӕгъын, кӕй нӕм кастыстут, уый тыххӕй. Иннӕ хатт ныр ӕмбӕлдзыстӕм фӕззӕджы. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.